Elhamdülillahillezî sehhele li'ibâdihi ibâdetehu ve yessar ve veffâhum ucûrehum min hazâini cudihi fe evfer ve menne aleyhim bi a'yâdin te'udu aleyhim ve tetekerrer. Allahu ekber, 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 ve lillahil hamd. Allah eñ büyüktir, Allah eñ büyüktir, Allah eñ büyüktir. Bütün hamd tek Allahqa lâyıqtır. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu afdale men teabbede lillahi ve salla ve zekka sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabuhu sebbâkîne ilel hayrat ve alet tabi'in lehum bi ihsanin fi kulli zamanin ve mekân. Ey iman etkenler! Dörtünci Oraza bayramını savaş zamanında keçiremiz. Dörtünci. Buna da Allahqa şükür olsun ve hamd olsun. Nice belâlarnı atlattıq, nice zorluqtan keçtik. Rus, rus, ruslar, işğalciler başımızğa ta bu yana qadar keldiler. Amma, elhamdülilâ, bunı da atlattıq, bunı da keçtik. Boysunmadıq, mücadele etemiz ve etecemiz. İnşa Allah. Onıñ içün, amma ve lâkin, askerlerimiz olmasa, ilk evelâ, elbette ki, Allahqa hamd ve şükür olsun. Amma ve lâkin askerlerimiz olmasa, biz bu künlerge kelmezdik, bunı körmezdik. Onıñ içün ilk evelâ onlarnı añamız, onlarnı onlarğa şükürlerimizni bildiremiz. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillahil hamd. Ey iman etkenler! Bu dünyada ne olsa olsun ki, başımızğa kelgen şey tek başımızğa Allah subhana taalâ yazdığı, yazdığıdır. O dese, bu dünyada oladır. Onıñ iradesi olmasa, iç bir şey bu dünyada olmazdır. Nasıl Allahu subhanehu ve teala öz kitabına buyura ki ve ayta ki, ba'de a'uzu billahi mineşşeytanirracim, Qul, Ey Muhammed, söyle ki, Len yusibena illa ma keteballahu lena, Bizge toqunur tek Allahnıñ subhane teala yazğanıdır. Başımızğa kelgeni tek Allahnıñ yazğanıdır. Huve mevlana, O, yani Allah, bizim Mevlamızdır. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Ve tek Allahqa müminler tayanıp işansınlar, tevekkül etsinler, yani ve areket etsinler. İşte, iman etkenler, bizim istiqametimiz, bizim. Formulamız, ğalebe formulamız, muvafaqiyet formulamız bellidir. Buna qat'iy iman etmek. İlk evelâ qat'iy iman etmek. Mümin bu dünyada ne olsa olsun ki, böyle qabul etse, içinde büyük bir sükünet olacaq. Ondan soñra Allaha subhane taalâ tayanıp, tevekkül etmek, işanıp tek Oña ve istiqamet körmek. Maqsadıma, maqsadımızğa, hedefimizge İstiqametimiz belli. O da Qırımdır. O da ana yurdumızdır. O da azat Vatanımızdır. İnşa-Allah, o da yañı camiler, yañı oqullar, yañı nesiller. İnşa-Allah. Buna iç şübhe yoq, yarın ya da birskün. Ey, iman etkenler! Ramazan ayı keçti, amma biz Ramazan ayına ibadet etmedik ki. Biz Allaha subhanu taalâ ibadet ettik. Onıñ içün eñ lâyıq olğan şey mümin içün Ramazan ayından da soñra öz imanını yeniletmek, ibadetke devam etmek ve istiğfar er daima qılmaq. Eger insan, eger Allahnıñ qulu bunı körse özünde, öz-özüñizni taqip etiñiz. Demek ki, Allahu subhanehu ve taalâ sizniñ orazañıznı, sizniñ qılğan ibadetleriñizni qabul etti, çünki bu işarettir. Yani, ibadetniñ devamı. Yani, Allahu subhanehu ve taalâ sizni qabul etti, sizni mağfiret, mağfiret eyledi. Qâlel Hasenu radıyallahu anhu, Eksiru minel istiğfar, fe innekum lâ tedrûne mete tenzilur rahme. Ve mümin içün lâyıqtır er daim istiğfar etmek. Hasan el-Basriy söyledi ki, Alla rahmet eylesin, Allahtan mağfiret söyleñiz er daim. Çünki siz bilmeysiz ki, ne zaman Allahnıñ rahmeti siziñ üzeriñizde olur. Ve qâle Luqmanu libnihi, Ve Luqman öz oğluna böyle ayttı, Ya buneyye, avvid lisânekel istiğfar, Öz tiliñni istiğfaretke alıştır. Fe inne lillahi saat lâ yuraddu fihinne sâil. Çünki Allahta öyle bir vaqıt var ki, bu vaqıtta eger birisi dua etse, Allah er daim oña cevap verir. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Ve lillahil hamd. Ey iman etkenler! Bayram kününde eñ lâyıq olğan şey aqraba bağını qorumaqtır. Çünki bu fırsattır, bu imkândır öz canlarımıznı temizlege. Eger birisiniñ canıñıznı, aqrabalarnı arıñızda ağırtqan olsañız, bu tam vaqtıdır. Onı aramaq, onıñ yanına kelmek, elâllaşmaq, bayramlaşmaq. Çünki bu bayram künüdir. Çünki bu birlik künüdir. Soñki sözüm, ey iman etkenler! Savaş zamanında quvanmaq qolay degildir. O bellidir, o mantıqlıdır. Amma ve lâkin olmalıdır. Çünki bu ibadettir. Nasıl siz oraza tuttuñız, ibadet eda ettiñiz Ramazan ayında. Namazlarını qıldıñız, bayram kününde de quvanmaq ibadettir. Zaten bugün de bugün iç bir kimse devletlerden, cemiyetlerden inanmadı ki, biz dayanacağımızğa iç inanmadılar. İşte o bizim hususiyetimizdir, biiznillah, olmağanını dünyağa nasıl olğanını köstermek. İbadullah, bil-emsi kuntum fi şehri Ramazan, şehril berekati vel hayrat, şehri mudaafetil a'mal vel hasenat. Umirtum bi qiyamil leyli fequmtum ve umirtum bi siyamin nehari fesumtum ve fi yevmi idikum hâzâ adavtum ilâ Rabbin kerîm feafrihu bi'idikum ya men ata'tum Rabbakum fi şehrikum veqbidu cevaizekum verci'u raşidîne ilâ rihâlikum ventazirul ferhatel kubra. Barakallahu li ve lekum fil idis said ve a'adehu aleyna ve aleykum bil umril mezid fi ta'atillahi azze ve cel ve aqulu ma tesma'un estağfirullah. Кого Аллах наставить на істинний шлях, ніхто вже не веде в оману. Кого Аллах поведе вірним шляхом, ніхто не веде в оману. Кого Аллах веде в оману, ніхто не поведе вірним шляхом. Я свідчу, що Мухаммад його раб та посланець. Четвертий рік поспіль ми зустрічаємо свята Рамазан Байрам, свята розговіння в умовах війни. І хвала Аллаху на те. Хвала Аллаху на те. І ми в першу чергу вдячні йому. І після цього, звісно ж, вдячні нашим воїнам. Ман лам яшкурі нас, ла яшкурі ля. Тому що хто й не вдячний людям, тот не вдячний Аллаху. І якщо б після Аллах, і якщо б не Аллах, а після вони, то ми б не дожили до цих днів і не побачили б з вами жодного свята. Тому слід їх завжди пам'ятати в першу чергу. Аллах велик, Аллах велик, Аллах велик, Аллах велик. І вся хвала належить лише тільки йому одному. Віруючі, в ці важкі, скрутні дні нам треба знати. Треба знати, що що б не відбувалося в цьому житті, через який біль та страждання, лихо ми не проходили, все від нього одного. Якщо б він не захотів, цього б не було. Якщо він каже «будь», то воно буде. Якщо він чогось не хоче, то воно не буде. Як сказано про це в Корані, «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтанir раджім». Скажи, о Мухаммад, нас торкнеться лише тільки те, що Аллах передвизначив для нас. Він наш покровитель, і нехай віруючі уповають тільки на Аллаха. І такова наша формула, формула успіху, формула перемоги. І такий наш напрямок. Ми твердо увірували в це, ми прийняли це. Після цього ми уповаємо на Аллаха, тільки на Нього покладаємося. І, звісно ж, потім ідемо. Ідемо, не звертаючи ні на що і ні на кого, в якому б стані ми були. Наскільки б це важко не було. Сильні міра хочуть нам допомагати або не хочуть. Це не важливо. Той, хто дійсно захоче допомогти, він допоможе. І рухатись. в вірному напрямку. А вірний напрямок це боротьба до повної перемоги, до повернення до Криму, до Батьківщини. Аллах велик, Аллах велик, Аллах велик. І вся хвала належить лише тільки одному Аллаху, о віруючі. Рамазан пройшов. Місяць посту пройшов. Але ми ж не поклонялися Рамадану. Ми поклонялися Аллаху Субханаху ва Тааля в цей місяць, в цей місяць. Тому варто зазначити і слід підкреслити, що і після Рамадану віруючому слід продовжувати поститися, слід продовжувати читати Коран, слід продовжувати вставати на нічну молитву. Слід, як найможна, частіше просити у Аллаха істігфар, пробачення, каятись, звертатися до нього. І якщо дійсно Аллах Субхану Тааля дасть вам це, а повірте мені, щоб це було на постійній основі, це успіх. Це милість Аллаха. Якщо ви дійсно замітите за собою, що ви будете таким, це вірна ознака того, що Аллах Субхану Тааля прийняв ваш піст, прийняв ваше покаяння, прийняв ваші молитви. І Він вас любить. Хасан аль-Басрі казав, частіше молити Аллаха про пробачення. Воістину ви не знаєте, коли милість Аллаха зійде на вас. А Люкман казав своєму сину, о, сина мій, привчи свій язик до істігфар. Воістину у Аллаха є такі часи, коли молитви не повертаються. Тобто молитви, з якими звертаються його раби, завжди приймаються. Аллах велик, Аллах велик, Аллах велик, і вся хвала належить лише тільки одному Аллаху, о віруючі. В день свято варто тримати міцно родственні вузи, родственні зв'язки. І якщо ви когось образили серед близьких, то поспішіть. Поспішіть до них. Зателефонуйте, якщо вони далеко. Попросити пробачення один у одного. Побажайте друг другу гарного. Привітайте друг друга. Тому що в день свята душі очищуються. Тому що день свята – це день єдності. І останнє моє побажання вам або слово. Так, ми живемо під час війни. Так, під час війни важко чомусь радіти. Але ми повинні розуміти, що ми є такими, ми, українці, є сьогодні такими, якими ми є. Ми робимо те, що всім державам, казалось би, неможливим. Суспільству світовому, казалось би, неможливим. І треба сьогодні радіти. Треба знайти в себе силу радіти, тому що це ознака теж поклоніння Аллаху Субхану ва Тааля. Як ми постилися, як ми молилися місяць Рамадан, так і сьогодні ми повинні радіти, святкувати, бажати один одному приємне. Рамадан пішов, є печаль. Іншаллах, но це не останній Рамадан. Я сподіваюся, іншаллах, наступні Рамадани будуть ще гарнішими, ще красивішими. Іншаллах. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Ecmaîn ve inni dâ'in feamminu. Allahümme ğfir lil mu'minine vel mu'minat. El muslimine vel muslimat. El ahyâi minhum vel emvât. İnneke semi'un mucibud da'avat. Allahümme qsim lena min haşyetike ma yahulu beynena ve beyne ma'siyetik. Ve min ta'atike ma tubelliğuna bihi cennetek. Ve minel yaqini ma tuhevvinu aleyna masaibed dunya. Ve metti'na Allahümme bi esma'ina ve absarina ve abdanina ebeden ma ahyeytena. Vec'alhu'l varise minna. Vec'al sa'rana ala men zalemena. Vensurna ala men adana. Ve la tusallit aleyna men la yerhamuna. Allahümme teqabbel minna siyamena ve qiyamena ve duaena ya Rabbena ya erhamer rahimin. Allahümme ektubna minel qaimine saimin el maqbulin ya Rabbi ya erhamer rahimin.